Ini juga pekerjaan buat wanita. Pekerjaan buat para istri. Agi-agi nasuroki laketta mesti ijama selama perintah itu tidak bertentangan dengan ajaran agama. Pada-padanna contohna misalna, apa iya sitaren, napodangi benena makkeda, "Eh, makna, makanja kapa je ko umpaggenna i tellu annimmu." Apa iya sero wita tareng makkokkoe, itu tidak wajib kita turuti. Itu yang patut kita syukuri. Makanya ada tidaknya rezeki yang ia bawa pulang harus tetap kita syukuri. Ya kongka pale napole atau syukuru apa iya memang riakkatai. Yapo pale ko de sigaga napole atau syukuru si mage nasaba salama mui laketta. Yarega engka mui laketta lisu atau bahasa karenna nitamui lalengnge lisu. Ye. Magi na to makkeda nitamui lalengnge lisu nasaba mega tu lake makkokkoe de nite lalengnge lisu. Banyak laki-laki sekarang itu yang tidak tahu arah jalan pulang. Apalagi makkokkoe kan mega panga. Tania tu bawang ulaweng napangai tauwe. Tania oto motor tapi apa? Namo lakkai ipangai toni makkokkoe. Makanya perlu kita hati-hati. Harus memberikan pelayanan terbaik kepada suami kita ini. Aja kammana toriloni maccio pengajian majelis taklim, ipakanjakini pakaiatta, ipakanjakini modeletta, tapi kewajiban kita di rumah itu tidak terpenuhi. Dena marigaga makanja ko maccioki pengajian majelis taklim, tapi alangkah lebih bagusnya lagi kewajiban di rumah terpenuhi, nappaki lo maccio pengajian jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK beserta seluruh rombongan. Yang sama-sama kita muliakan Bapak dan Ibu Lurah Desa se-Kecamatan Baranti yang sempat hadir pada kesempatan ini. Juga sama-sama kita muliakan Ibu Ketua Badan Kontak Majelis Taklim Kecamatan Baranti, rekan-rekan penyuluh agama Islam Kantor Urusan Agama Kecamatan Baranti, ibu-ibu anggota Majelis Taklim se-Kecamatan Baranti yang juga sempat hadir pada kesempatan ini, serta para hadirin hadirat, adik-adik mahasiswa KKN yang mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, tapi insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Main nama dodong. Yang mengaminkan doa, semoga keluarganya diberikan, ya, hidayah. Semoga anak keturunannya menjadi anak soleh solehah. Amin. Ya. Bapak Ibu hadirin hadirat yang sama-sama berbahagia. Karena ketika berbicara masalah keluarga sakinah, ya, tentu semua orang yang melaksanakan pernikahan itu ingin mendapatkan kebahagiaan. Tapi tidak semua orang yang menikah pasti bahagia. Ini kata kuncinya. Iya. Semua orang yang melaksanakan pernikahan pasti ingin mendapatkan yang namanya kebahagiaan. Tapi tidak semua orang yang menikah pasti bahagia. Engka tau, Bapak Ibu, baru-baru pura botting, de napaja massasa, mallotte, mappangewang, tapi marepa mo memmana. Nah, iye. Esso wenni mappangewang, tapi marepa mo memmana. Nah, kenapa bisa seperti itu, Bapak Ibu sekalian? Karena pondasi rumah tangganya ini tidak didasari dengan ilmu agama yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika ingin mendapatkan keluarga bahagia, an takuna zaujatuhu salihan. Seorang laki-laki itu harus memiliki istri-istri yang salehah. Nah, di sini saya yakin dan percaya ibu-ibu anggota majelis taklim ini yang berstatus sebagai istri pasti menjadi istri yang salehah. Amin. Nah, tegi monro buttinna, apa ko irite batena mappake essoe luar biasa. Pakaianna makkokkoe ibu-ibue menutup aurat. Bahkan meyakinkan sekali ketika ada acara di kantor camat kemarin, itu dipenuhi oleh ibu-ibu anggota majelis taklim melaksanakan lomba salawat Badar. Subhanallah. Ini menunjukkan bahwa ibu-ibu anggota majelis taklim yang ada di Kecamatan Baranti ini merupakan istri-istri yang soleha. Betul apa betul? Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, apa saja ciri-ciri wanita soleha itu? Napagguruki si Nabitta. Ciri-ciri wanita soleha itu adalah yang pertama, "Iza nazarta ilaiha zaujuha tabassama." Ketika dipandang oleh suaminya selalu tersenyum. Jadi akko natangngaki lakketta ibu, oh ibu. Ibu. Ko nitaki lakketta teri cawa moki ro. Hah? Teri micawa moki. Ya. Apa engka metto je tu tau, de nempi paja mattamussa tappana. Iya. Ele mattamussai, tangessoi maccampai rupanna, wenni mattamussa si. Iya. Iya. Itanai matu makkeda magi je tu teri mattamussa, makkeda taddampengi ka deng, apa iro iya tappaku simula jaji. Oh, iya tu make makko memang ro modele'na. Iya. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, dalam sejarah Islam itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika nanti istri-istri Nabi sudah masuk ke dalam surga, ada salah satu wanita yang akan mengikut untuk masuk ke surga. Namanya Mutiah. De'tu gaga yaseng Mutiah koe. Ada seorang wanita pada zaman Nabi itu namanya Mutiah. Mutiah ini bukan hanya sekadar nama. Tapi iyaro Mutiah adalah salah satu wanita yang sangat patuh dan tunduk kepada suaminya. Sampai-sampai tau malebbi engka hadir, makkedai lakkainna Mutiah, "Endi, aja lalo naseng matterima tamu orane, yakko depa gaga rewa." Engkai Fatimah, anakna Nabitta. Datang Fatimah bertamu ke rumahnya Mutiah. Makketto-kettoi mabbere selleng, "Assalamualaikum." Dijawab oleh Mutiah di dalam rumahnya, "Waalaikumsalam." Niga tu isaliweng? Makkeda, "Iya Fatimah, anakna surona Allah Ta'ala." Aga naseng Mutiah, "Alhamdulillah, barakka tu poleta." Niga naseng tasibawang? Makkeda, "Ka sibawa ka Hasan, appona Nabitta." Aga naseng Mutiah? "Mohon maaf." Ye. Puraka naseng majjanci ko lakkekku makkeda, de watterima tamu orane untuk tama ri laleng bolae. Na de apa pa wello permisiangi Hasan, lisuni jolo. Anakna Nabitta nasuro lisui. Lisuni jolo, taroni matu engka lakkekku, nappa wappermisiang Hasan. Keesokan harinya, Bapak Ibu sekalian, engka si pemeng Fatimah. Datang kembali Fatimah bersama dengan Hasan. Mabbere selleng si, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Niga tu tasibawang?" Makkedai Fatimah, "Sibawa ka Hasan, tapi maccioi anrinna Husein." Aga naseng Mutia makkedai, "Taddampengi ka. Iyaro iwenni willo permisiangnge Hasan mi, depa willo permisiangngi Husein." Cobanna ro kapang ida kada tama maneng no mai, anak-anakmu. Tapi Mutia tidak seperti itu. Makkedai Mutia, "Lisuni jolo, taroni wappermisiasi jolo Husein matu." Pada akhirnya keesokan harinya, nappani wedding tama, apa purani yappermisiang Hasan sibawa Husein. Anak-anak iye. Iya, anak-anak. Tame ri laleng bolae, Bapak Ibu yang hadir, baru beberapa saat Fatimah duduk di dalam rumah, tappa makkedai Mutiah. Makkedai Mutiah, "Taddampengi ka maraja anakna surona Allah Ta'ala, saya ingin berganti baju. Meloka jolo naseng mappaselle." Aga naseng Fatimah, makkeda, "Aja na tappaselle. Tidak usah ganti baju, makanjani pakeatta, idi mi melo wewa siruntu." Aga naseng Mutia, "Mohon maaf, saya ingin berganti baju, berdandan bukan karena ada tamu. Tapi meloni lesu lakkekku. Iyaro naseng lakkekku pole majjama, meloni engka takkappo. Na iyaro iya setiap hari ketika saya sudah menyadari bahwa suami saya sudah dekat atau sudah, aga senna meloni lettu bola, mappake kanjana tu. Ye, mabbaju kanjana. Saya sudah berdandan. Ah, pertanyaannya sekarang, kira-kira idi ibu-ibu e makko matoki garo ko laketta? Ya. Iya. Mutia tidak, Mutia itu seperti itu Mutia. Jadi Mutia itu ko melo engka lakenna, aga senna? Mabbaju kanjai, ya, kemudian berdandan, menunggu suaminya. Nappani tau malebbikke engka hadir, Mutia ini, yakko engka lakenna engka tellu aga-aga napassadia. Yang pertama handuk, kemudian kipas, kemudian rotan. Nagai ro handuk e tau malebbikke engka hadir. Yakko engkani lakenna takkappo napole makkareso, nite tiri puse'na, nalai ro handuk e nalului puse'na. Ah, ipalisusi ko aleta. Biasa moga talullu puse'na ambo anatta. Agami pale biasa tasussu. Apa ko dompe kapa biasa mo tasussu dompena di. Iya. Mutia seperti itu. Iya. Yakko mapellai lakenna nala siaro kipasse napapi lakenna. Iya. Ini Mutia. Sampai-sampai tau malebbikke engka hadir, dia menyiapkan rotan, kayu. Nage ro ajue tau malebbikke engka hadir, napassadiai, napaddapperengngi lakenna makkeda, engka naseng aju upassadiangekki e, mappammula naseng ele wurusui anreta lettu makkokke, lette'ni mai manre. Tanreni nasu-nasukku, yakko majai tanre, saya rela dipukul pakai kayu ini. Ini Mutia, Bapak Ibu sekalian. Iya. Ini Mutia. Makkutanai Fatimah, makkeda, "Biasa kuga nacalla lakemmu?" Aga naseng Mutia makkeda, "Sampai sekarang saya tidak pernah dipukul karena saya memiliki suami yang soleh." Nah, ini Mutia, inilah yang nanti wanita yang akan mengikuti jejak istri-istri Nabi untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, ibu-ibu yang hadir, yang berstatus sebagai istri ini, yakko meloki maccio tama suruga, pada-padaki Mutia. Yakko melo engka takkappo laketta, tapakanjaki ro pakeatta. Aja nero daster tellungesso itu ripake, de nengka to cemme. De nengka to dio, sampai topa alepa'na. Iye. Tori maccempa topa tappai bedda pica. Engka manenni. Kenapa saya sampaikan seperti ini, Bapak Ibu sekalian? Magi upalettukaki, nasaba jangan sampai, jangan sampai. Aja kammana iyami namakanja pakeatta ko meloki maccio pengajian majelis taklim. Ini penting saya sampaikan. Aja kammana ipatujui anu de'e nawaji, sementara yang wajib ada di rumah. Ini penting. Makanya matu ko lisuki ko de nengka tapakkua, mulai nanti malam ko engka laketta tapakanjaki memang ni pakeatta. Tapake memang niro pakeang-pakeang masolita, jilbab masolita. Apa itu jilbab aja makkoke mega toni rupanna. Maka toni ega rupanna hargana. Iya, engka to yaseng aga si sesa. Ya, jadi banyak sekali macamnya itu. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini Mutia. Nah, makanya Bapak Ibu sekalian, ciri-ciri wanita soleha itu yang pertama adalah an zaujatuhu tabassamat. Ketika dipandang oleh suaminya, ia selalu tersenyum. Aja nanti ritappitangi ro tappata mattamussa ero. Icawa-cawaki konitaki laketta. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, ciri-ciri wanita soleha itu adalah amarta wa tawakkalu alaika. Apapun yang diperintahkan oleh suami pasti ia turuti. Nah, ini juga pekerjaan buat wanita. Pekerjaan buat para istri. Agi-agi nasuroki laketta mesti ijama selama perintah itu tidak bertentangan dengan ajaran agama. Pada-padanna contohna misalna, apa iya si Taren, napodangi benena makkeda, "Eh, makna, makanja kapa je ko umpaggenna i tellu annimmu." Apa iya sero wita Taren makkokkoe, itu tidak wajib kita turuti. Karena kenapa? Karena itu bertentangan dengan agama. Ye, ipaggenna i tellu de nullei, de nawedding. Ikellu lagi itu tidak boleh. Dicukur alis itu tidak boleh. Menurut hukum agama. Nah, sampai-sampai engkero pura kajajia atau malebbi engke hadir. Engka siddi makkunrai, engka nayareangi anning makanja nakellusi. Melo i lao bottingnge, melo i pakanjaki, purana nakellu, teddengi aganna senna. Iyaro napakero moki anninna. Cilla'na. Iye. Siladdani sappa yang ketoni tauwe gore monri makkeda, "Fung Aji, idi mani je itajangnge. Idi mani mappattajang, nasaba mapperri-perrini de gaga ero cilla'na naruntu spidolna anakna nala." Nala spidolna anakna. Okkoe otoe siladda naleco, naleco ero aninna. Lettu i bottingnge, sampai di pengantin nasaba mapella, tiri lele wali puse'na, tori nalulluki, nalulluki, maccio topa aninna. Tori micawani toi sideppena icawa-cawaini, alena maccio to micawa, padahal iko je tu icawa-cawaie. Lisu si bolana, tamai bolana, ibukkara pintu ko lakkenna, amo lakkenna tasela to mitai, silellu lettu dapurangnge. Makkeda lakkenna, "Niga je tiko?" Makkeda, "Iya je benemu." Makkeda, "Jokkano naseng muaccamming mita alemu." Lettu iyolona cammingnge, alena marenna to mita tappana. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah, jadi ketika ada perintah suami yang bertentangan dengan agama, itu tidak wajib kita turuti. Iyami ko situru sibawa agamana Fuang Allah Ta'ala itu wajib. Apalagi ko nasuroki massempajang lakketta, nasuroki mappuasa lakketta, dan itu tidak ada uzur, itu wajib kita turuti. Wajib iturusi ero perintahna lakketta. Karena sebagai istri soleha itu, wanita-wanita soleha itu satu, ya, satu tanggung jawab wanita, tanggung jawab istri kepada suaminya. Apa itu? Melayani suami dengan baik. Tapakassingi memang ero pelayanatta ko lakketta. Ini juga penting. Magi ero to malebbikke engka hadir. Kenapa banyak laki-laki itu, banyak suami itu yang suka makan di luar, napoji manre ko warungnge, napoji massu salewang, karena pelayanan di luar itu jauh beda dengan di rumah. Iye. Yapo naseng ko bolae ko meloni manre, makkedani matu bapakna maliwasa ka sedding mana, kada lono manre kamu tu sadia ko yawana lobo. Itu sekarang. Tapi coba di luar. Orang suka makan di luar karena apa? Nappai matu melo tama restoran engka memang naddupai makkeda selamat datang. Silahkan masuk. Depa matu tu tudang, nabukkaraki sikadera, tudani naseng, silahkan duduk. Depa namakanja tudangnge, engka si pelayangnge makkeda, "Moki makan apa, Pak? Hah? Moki minum apa, Bu?" Kira-kira beginikah pelayanan kita pada suami di rumah? Yako de napakkoro bateta layani suamita, berarti makanya laki-laki itu suka makan di luar karena pelayanan di luar jauh lebih bagus daripada pelayanan di rumah. Ini tugasnya seorang istri, tugasnya wanita ini. Makanya tausahakan lalo ero, tasaingi ero pelayananna warungnge. Aja tapappada ero, minimal tapappada pelayananna ko warungnge daripada pelayanan kita sendiri itu. Harus bagus pelayanan kita karena itu adalah tanggung jawab istri kepada suaminya. Kemudian seterusnya, iyaro ko melo ilo makkareso lakketta, melo ilo majjama lakketta sebagai pelayan terbaik, tantara iyaro lakketta. Tapi aja mo tantara i lettu onronna majjama. Cukup saja sampai di depan pintu rumah. Lettu i matu yolona bolata, pintunna bolata, tale limanna tajeppai, tabaui, nappaki melo doa tapenre limatta. Eh, Puang, tapasiduppaiyangi kasi akatana lakekku untuk sappai dalle halalata, Puang. Kenapa? Doanya istri itu mustajab, langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, sebagai pelayan terbaik, apa koro bateta sebagai istri? Apa engka to tu tau ko meloni jokka lakena, kada jokka na makna, gora si, jokka no. Jangan seperti itu. Itu tidak memberikan pelayanan terbaik. Nappai matu isedding, engka arung motoro'na, arung atona, engkani lisu, bergegas lagi kita ke depan pintu. Menjemput, yala si limanna, ijeppai, ibaui, nappaki si millau doang. Eh, Puang, terima kasih banyak, Puang. Terima kasih banyak, ya Allah. Magi na to matterima kasih, nasaba engka moi lakketta lisu. Siapa yang tahu ketika terjadi musibah di jalan? Niga na missang yakko ke onro jamanna terjadi kecelakaan. Itu yang patut kita syukuri. Makanya ada tidaknya rezeki yang ia bawa pulang harus tetap kita syukuri. Yakko engka pale napole atau syukuru apa iya memang riakkatai. Yapo pale ko de sigaga napole atau syukuru si mage nasaba salama moi lakketta. Yarega engka moi lakketta lisu. Atau bahasa kerenna, nitamoi lalengnge lisu. Iya. Magi na tau makkeda nitamoi lalengnge lisu, nasaba mega tu laki makoke de nite lalengnge lisu. Banyak laki-laki sekarang itu yang tidak tahu arah jalan pulang. Apalagi makoke kan mega panga. Tania tu bawang ulaweng napangai tauwe. Tania oto motor, tapi apa? Namo lakkai ipangai toni makokoe. Makanya perlu kita hati-hati. Harus memberikan pelayanan terbaik kepada suami kita ini. Aja kammana toriloni maccio pengajian majelis taklim, ipakanjakini pakaiatta, ipakanjakini modeletta, tapi kewajiban kita di rumah itu tidak terpenuhi. Dena marigaga makanja ko maccioki pengajian majelis taklim, tapi alangkah lebih bagusnya lagi kewajiban di rumah terpenuhi, nappaki lo maccio pengajian, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting saya sampaikan. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ciri wanita soleha yang selanjutnya itu adalah ia mampu menjaga diri dan harta suaminya. Jadi perlu tu ijagai alewe. Nasaba magi to malebbi engka hadir, tidak ada orang yang bisa menjaga pasangannya. Apalagi ko loni majjama, loni makkareso. Ini pertanyaannya untuk kita sendiri. Kira-kira ko laowi makkareso laketta, laowi majjama laketta, siapa kira-kira yang bisa menjaga dia? Pa de tu naulle jagai, tissaga kira-kira makkeda kenroi lo yakko massui laketta? Tissaga kira-kira makkeda niga tau na WA laketta yakko massui? Sama dengan suami. Jadi suami itu harus juga menjaga, menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko loni majjama de naissa makkeda niga jagai indo anatta ko bolae. Niga jagai anatta. Seperti itu, makanya kita diajarkan untuk selalu berdoa. Makkedai parellau doangenna, "Astaghfirukallah." Tori palisi ko Puang Allah Ta'ala. Ko meloki jokka makkedaki, "Astaghfirukallah." Saya serahkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa idi mitu mulle jagai keluargaku, Puang. Iya matu ko lettu na onro jamaku, dena tu witai. Dena tu wissangi aga kajajiang. Saya sudah tidak tahu lagi apa yang terjadi di rumah. Astaghfirukallah. Saya serahkan semua kepadamu, ya Allah. Puang Allah Ta'ala mutu mulle jagai ro keluargata ro. Seorang istri mendoakan suaminya, "Astaghfirukallah. Tajagai kasi lakekku, Puang. Selamatkan dia saat perjalanan pergi dan pulang sampai ke rumah kembali." Seperti itu. Itu caranya istri soleha menjaga diri dan harta suaminya. Aja na, aga senna, apa engka toje tu makkunrai, tapi kade to gaga koe, komiro mabelai. Engkai matu, meloi matu jokka lakenna, deni lo doangengi, tapi aga pale? Nanannakimi lakenna. Ye. Engka si matu takkappo puruni lakenna, nacerisi. Pokokna to ripacecera bawang. Degaga wisseng napau yakko, iyapa namanyameng nasedding yakko macai. Sampai-sampai itu ada doa yang diajarkan kepada kita oleh ulama-ulama kita itu, makkeda, alai barakka'na naseng salawa'e. Apapun yang terjadi pada dirimu, ambil berkahnya salawat. Sampai-sampai ada orang itu bertamu kepada kiai ulama, napodangngi ro to panritae makkeda, "Mettani kasi puraku ya kawing, mettani puraku botting, de gaga anakku. Engka garo wedding kasi lao amalkan. Barekkuammeng kasi engka kasi wija narekka Puang Allah Ta'ala." Apa kata ulama ini? Amalkan salawat. Salawat mo bawang. Aja na gaga laingnge. Salawat mo bawang. Baca ro salawat e, musapu-sapi ro wettanna ro benemu ro. Ale barakka'na. Apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Tak lama kemudian ternyata istrinya benar-benar mengandung. Berkah salawat. Iya. Barakka'na salawat itu malebbiking hadir. Apalagi ko poleki mabbere jama. Wih, ko poleki massempajang. Poleki massempajang ko masigi. Apa iya tu ko tollo masigi massempajang, Bapak Ibu, itu berkah yang kita bawa pulang. Barakka tu ilolongeng lisu. Makanya ko poleki mabbere jama, poleki makkasiwiang, atterruki lisu. Atterruni lisu. Aja na tamega ladde tonre leppang. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena berkah yang kita bawa pulang ini. Aga melo tapabbarakkaki ko bolae, iyanaro takkatenni. Engka misalna otota, meloki pabbarakkai, Puang, tapabbarakkakengnga otoku kasi. Iye. Upake salama sibawa keluargaku. Tabacangi salawa, mabbarakka tu otota. Lisuki pole mabbere jama, engka motorotta, apa degaga otota, motoro'mi, motorotta tasapu-sapu. Tabacangi salawa, insya Allah berkah. Yarega engka wijatta, engka anatta, we, liwa na je bettana, de namelo mangkalinga ada. Tabacangi salawa. Poleki mabbere jama, poleki makkasiwiang, massempajang, lisuki, matteruki sappa anatta. Nappa tabacangeng salawa, tasapu-sapu ero linrona ro. Ye. Tabacangi salawa, barakka'na salawa, yakin dan percaya nanti anak itu menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Jadi agi-agi napau iyaro tomatoanna musti nangkalinga. Ini juga penting saya sampaikan. Matu, ko lisuki, yakko engka anakta, yarega appota baru-baru jaji, tausahakan laloi, yang pertama yang mengazani itu adalah bapaknya. Bapakna lalo. Aja na tau laing tasuro. Bapakna tasuro bangiwi. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Nasaba iya tu anak-anak bunga jajie, siapapun suara yang pertama kali ia dengarkan, maka marengkalinga matu itu anak-anak kuro saddae. Jadi ko tania bapakna bangiwi, tania bapakna parengkalingangi sadda, de tu narengkalinga, yakin dan percaya. Makanya ko engka anatta yarega appota jaji, tausahakan laloi tasuro ero ambo'na bangiwi. Pekkoni je ustaz, na de apa je nisseng bang iya ambo anakku. Gampangmi. Yakko narapini matu ara ula meloni tama asra ula, suroni lo masigie. Loni naseng masigie latiha bang. Suro memenni lo latiha bang. Yakko weddingi bassubu memenna. Bara latihangi. Seperti itu. Yakko ko tolengi suro bangiwi tu anakta tu, iya tomi tu matu nangkalinga tu. Iya. Siapa yang mengazani itu yang ia dengarkan. Makanya ini penting. Tapodangi mati ro ambo anakta ro. Yakko engka matu anakta yarega appota, bapakna lalo tasuro bangiwi. Bapakna tasuro bangi. Berkahnya salawat, Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka anakta tasapu-sapu ero, tabacangi salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terserah salawat apa. Meloki pake Sayyidina wedding mato, de tamelo pake Sayyidina jaji mato. Jadi idi mani. Atau ka meloki maponco-ponco sallallahu ala Muhammad, itu juga bisa. Yang penting yale barakka'na iyaro salawat. Ataukah bapak-bapak, apa natori naceriki beneta, tori nanannakiki indo anatta, tale barakka'na salawat e. Tabacangi salawat. Tabacangi salawat nappa tajeppai timunna. Yakin dan percaya de na wedding de natoa itu limatta tu. Ya. Magapi pale ijeppai matinropi. Yakko matinroi tajeppani tabacangi salawat, barakka'na salawat e, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. We, tenna podo paja meno kasi tori manenna amma'na. Apa mage sipuongekka runtu makkunrai iko mana. De melo paja manenna, jeppani timunna. Nappa tabacang salawat. Nah. Yakin dan percaya, dena tu nanenna, lettu baja dena nanenna. Magai, nasaba boroni timunna pura ijemmu ko lakenna. Ya, berkahnya salawat, Bapak Ibu sekalian. Barakka'na salawat e. Iya, barakka'na salawat. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka toje tu kanja'na yakko manenna i makkunraie. Iya. Ada sejarahnya itu, Bapak Ibu sekalian. Engka tu makkunrai, ada orang itu, de namelo paja manenna benena, nala pabburai. Magi tau malebbiking ke hadir, karena ternyata survei membuktikan perempuan yang suka ngomel itu nafoji macai e mannenna e, namo setangnge mitau to. Iya. Amo setangnge mitau to. Mana buktinya? Ada pernah terjadi itu, de namelo paja manenna benena. Cau tongani je lakkenna. Ini pasti sudah sering kita dengar. Engka buju ko monri bolana. Laui koro bujungnge monri. Nabobbi benena makkeda, "Oh, emma'na, celle ko jolo agero yawe." Cuku emma'na koro bujungnge nasorongi. Gangkanna buang ero benena ro. Ero dena metta buang benena, engka tau menre. Maloppo. Maka loppo. Tappa makkeda iyaro lakkenna ro makkeda, "Niga iko?" Na iya, na beneku minasa nangnge usuro no, usoro no. Manengka tania beneku menre. Makkeda iyaro tau maloppoe, "Iya nanaseng pangonroanna iye bujungnge." Makkeda, "Magi nangke ko menre engka mogi beneku?" Naseng, "Iya." Makkeda, "Iyanaro naseng wenrekeng. Apa namoje acotona nannaki benemu ko ewana bujungnge." Engka to tu kanja'na ko manenna e makkunraie. Iye. Magi to malebbiki engka hadir karena perempuan yang suka ngomel itu yakin dan percaya mataliti taunna iyatu. Iye, mataliti taunna. Engka matu aga-aga cedde, mesti panissang, mesti pa naperhatikan. Mesti naperhatikan to malebbiki engka hadir, tapi dengan catatan, iyaro, aga nasenna, nenna taro tepakanjaki bateta manenna. Jangan sembarang dikeluarkan ucapan-ucapan yang bisa menyakiti hati suami kita itu. Tapakanjaki bateta, yakko pale engka tapucai, aja na tapassu maneng iyaro anu mappura laloe apa. Nengngerang maneng namu 20 tahun yang lalu nengngerang to. Iya, seperti itu. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ciri-ciri wanita solehah, mampu menjaga diri dan harta suaminya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, sebagai keluarga yang sakinah, keluarga yang bahagia, sepasang suami istri itu tidak boleh sesekali memanggil nama pasangannya. Aja lalo tobbi asenna ero laketta ro, sama dengan suami, tidak boleh sama sekali memanggil namanya istrinya. Aja lalo tobbi asenna. Tapi bagaimana caranya kita memanggil? Akibua memenni kesepakatan untuk memanggil nama pasanganta dengan panggilan yang mesra. Kenapa bisa seperti itu? Karena Nabi mengajarkan kepada kita. Iyaro Nabitta ko nobbi benena, de tu nengka nateppui asenna. Tidak pernah memanggil namanya. De nengka nateppui makkeda, "Oh Khadijah, oh Aisyah." Tidak pernah seperti itu. Tapi Nabi ketika memanggil istrinya, nobbi benena, aga pale nobbirai makkeda, "Ya Humairah." Iyaro bettuanna, "Ya Humairah, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya." Seperti itu Nabi mengajarkan kita. Memanggil pasanganta, "Ya po ya mega uruntu komero kampokku, tana tokko baranti." Yako nobbi lakkenna, "We, sakka je nobbirangi." Nitami macommo lakkenna, "Oh, commo." Mega nobbirangi. Ye. Nitai benena nasaba, aga senna, istrinya yang tidak bisa apa-apa, tidak bisa mengerjakan sesuatu, ya, "Oh, kuttu." Seperti itu, tidak boleh seperti itu. Harus kita sepakat dengan pasangan kita untuk memanggil dengan panggilan atau sebutan yang paling mesra. Itulah yang dianjurkan kepada Nabi. Makanya Bapak Ibu sekalian, aja lalo tobbii asenna pasangatta. Tidak boleh kita memanggil namanya pasangan kita itu. Tapi buatlah panggilan, panggilan yang mesra yang disepakati bersama. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir yang ingin saya sampaikan, engka cedde agguruang, papparingerrang melo upalettukaki. Yakko tania pale idi anakta pa. Yakko tania pale idi anakta pa. Saya juga mohon maaf menyampaikan hal seperti ini karena juga sebagai tupoksi kami, karena kami adalah seorang penyuluh agama Islam yang bertugas di kantor urusan agama Kecamatan Baranti. Apa ko makkedani tu tauwe KUA, tappa siddi mi nengngerang. Botting mi nengngerang. Yakko makkeda KUA, padahal sebenarnya bukan cuma pernikahan saja yang ada di KUA. Itu ko KUA, seluruh masalah-masalah yang terkait dengan agama itu sebenarnya sangkut pautnya di kantor urusan agama. Jadi ko engka masalata tentang keagamaan, meloki konsultasi masalah keagamaan, silakan datang ke KUA. Rekan-rekan penyuluh itu siap menerima kita semua. Iya. Nah, natajaki itu penyuluh. Ataukah kalau misalnya ada sesuatu yang tidak bisa didatangi langsung ke kantor KUA, nanti penyuluh yang turun ke tempat kita. Nah, itu seperti itu. Ini tugas-tugasnya nih penyuluh ini. Saya termasuk, karena saya salah satu penyuluh agama Islam yang berkantor di kantor urusan agama. Iyaro melo palettukaki makkeda, iyaro idi adatna Ogie to malebbikki engka hadir. Ketika orang Bugis, apa, membuat acara pernikahan itu, yakko meloni ijab kabul iyaro, de nasibawa iyaro calon lakkaiye sibawa calon makkunraiye. Iyaro adatta idi isubbu iyaro makkunraiye ko kamara'e. Tidak seperti di pulau-pulau luar sana, kayak di Jawa, Sumatera itu, ipasibawa itu tudang. Yakko bottingi sibawa tudang, sideppe tudang, minimal dia duduk di belakangnya. Tapi kita orang Bugis itu tidak seperti itu. Oke, kamera itaro. Padahal sebenarnya yang lebih bagus itu, tapi kita tidak menyalahkan adat. Dena ipassalai ro adat e. Makanja iyaro itaro ko kamera e, makanja sah. Tapi dengan catatan, ketika suaminya ijab kabul, seorang calon istri itu harus mendengarkan suaminya ijab kabul. Harus nangkalinga. Yapo idi kajajiangngi makkokkoe, yakko kawinni tauwe, engkani calo botting orane tasseleng-seleng, engka ero calo botting makkunrai sibuk masselfie-selfie lalenna kamarae. Ini yang memprihatinkan, padahal harus dia dengar itu. Mesti penangkalinga iyaro. Kenapa? Karena ini adalah kalimat sakral. Apalagi ko melo ipakawing tauwe, ituntu tu jolo okko penghulue, yaregga tomatoanna yang sebagai wali yang menikahkan itu, isure maccio masyahada. Di sinilah kuncinya. Yakko ipasyahada iyaro oranewe makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah." Yakko makkedani mate ro lakkai, "Asyhadu alla ilaha illallah," calon istrinya yang menjawab, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Makanya harus nangkalinga ro. Kenapa bisa seperti itu, Bapak Ibu sekalian? Karena yang perlu dinikahkan bukan cuma anggota tubuh kita saja. Tapi ero melo ipabbotting, namo batitta parellu to ipakawing. Nikah batin istilahnya, tapi bukan nikah batin walid. Pangkasi itu viral makkokkoe nikah batin walid. Tidak seperti itu. Memang ada itu nikah batin, tapi nikah batin yang seperti ini yang dimaksud. Yakko makkeda calon oranewe, "Asyhadu alla ilaha illallah," dijawab oleh istrinya, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa tujuannya itu? Supaya batin kita itu terikat. Jadi baja sangadie ko laowi majjama lakketta, apapun yang terjadi pada suamita mesti terasakan idi ko bolae. Tapi rasai iyaro makkeda, "Ih, makalelle je usedding. Engka kajajiang, engka marigaga ko lakkekku ye." Sama dengan suamita juga seperti itu. Nanti suamita itu ketika bekerja di luar, tappa majai tasedding aleleta mi ko bolata, marennaki degaga tau mitaki, napirasai ro lakketta ko saliweng. Krais, makalelle ladde je usedding. Melo ka lisu, teri melo mi lisu ro bawaanna ro. Itulah yang dimaksud nikah batin. Apa ipasiddi ro batitta ro. Tapi yang terjadi sekarang kan tidak demikian. Ipasyahada mi matteru-teru ero calo botting orane, sementara yang perempuan ini sibuk dengan kegiatannya sendiri di dalam kamar. Makanya ini yakko tania pale matu okko anatta, okko tona appota. Jadi yakko matu mappabbottiki, Bu, mappabbottiki, tajagai lalo ero. Ketika ijab sudah ingin diucapkan, tausahakan lalo ero, sure ero calo botting makkunrai mangkalingai. Sure ro maccinrole ero syahadatna ro, supaya batinnya juga bisa dinikahkan. Aja kamana idi bapak e melo toki cobai, de namarigaga. Ye, tapi dengan catatan harus ada izin dari istri. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Sekali lagi saya ingin mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya karena saya sebagai penyuluh agama Islam yang baru bertugas di kantor urusan agama ini, Kecamatan Baranti, baru kurang lebih 20 hari. Ya, jadi saya ini baru kurang lebih 20 hari yang berpindah tugas dari kantor urusan agama Kecamatan Pituriawa bertugas ke kantor urusan agama Kecamatan Baranti. Jadi saya mohon maaf, aja kammana baja sangadie taruntu ka ko saliweng, tolong disapa saya. Apa ko iya melo rupa manaki siladdaka. Ya, idi narupa ka Bapak Ibu sekalian. Siddi mani tau tarupa. Ko iya melo rupa mana tasiddi-siddiki wae, urasa siladda-ladda ka mapala asetta. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya kira demikian. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wa sa'adah. Minallahi musta'an wa tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.